Good morning. Moi la naam tu Esther Sema ase. Ami etia Universal Ground Director level te ase. Aro etia ami la team ke 37 car achiever ase. Etia mohan aji etu Bolero top model achieve kura tu ami khan la star director, ami khan Madam Among la gari etu achieve kuri kena ase. Etu la celebration ke sob manu ahi dia nimite bishi thanks. Aro etia koa nishina mohan Madam Among ke mati kena mohan olop felicitate kuribo. Etu karne apni age di ahi dibi. Etia mohan la etu star director Madam Among ase. Etia ami khan la team kiman jon ahi kena ase, apni khan ekjon ekjon ahi kena tai ke felicitate kuribo paribo. Etia moikhan logote aji car achievers khan, leaders khan bi ahi kena ase. Tai khan etia tai khan la testimony, kata kata testimony hoile bi tai khan ahi kena kobole time dibo. Etia ekjon ekjon ahi kena apni khan leaders khan car achieve kuri kena thaka khan etia age ahi kena apni khan la testimony olop koi dibo. Aro etu piche te moikhan leaders khan pra, achievers khan pra tai khan la testimony dia piche te ami khan la ma'am la testimony moikhan hunibo. Aro etu piche te ma'am la husband bi ahi kena ase. Apni bi age ahibi na. Ami khan la sir bi age ahibi. Enika hoi kena ami khan etia leaders khan ekta ekta ahi kena apni khan la testimony, apni khan la journey, Vestige te achievement khan ahi kena kobole time di ase. Good morning. Good morning. Ami la naam tu Kihi Kali ase. Moi etia Universal Crown Director level te ase. Aro ami 2017 te Vestige join kurishe, mane moi dukan bodli kurishe 2017 te. Aro ami dukan change kuri kena payout thakishe 90 rupees. Aro moi ketia 4 mahina te moi plan jani kena 4 mahina te moi gari qualify kuri kena moi etia car fund, house fund, travel fund achiever ase. Aro moi la travel fund pra foreign trips birai ase, car fund pra gari ulai kena, moi la house fund pra etia moi 3 crore plus la ghor banai ase, aro moi la highest check tu etia 4,95,000 ase. To apni khan ke enika achievements lobole mon ase koile to apni khan bi joldi pra joldi dukan change kuri lobi. To moikhan la concept tu khali dukan change kuribole lai ase. Thank you so much. Good morning. Good morning. Moi la naam tu Ratna Teronpi ase. Moi etia Vestige te Crown Director ase. 2019 te moi join kuri kene moi la first check tu 26,000 plus, my highest check 1 lakh 80 plus. Etia moi Vestige pra car fund, house fund, travel fund sob qualify hoise. Etu karne sob team khan ke apni khan bi enika kurishe koile to apni khan bi aji moikhan la madam Among pra achieve kura nisna apni khan bi achieve kuribo, sob manu mili kene kuribo. Moi imane kobo, thank you. Good morning. Good morning. Moi la naam to Dinbui ase. Hoile moi mota, moi jon mota maiki to ekta ID ase, etu pra mota la naam te pra moi he thik pra kam kurina aru moi jon to Crown Director level te ase. Aru moi join kura to 2017 te join kurise. Aru join kurina moi bi first te toh ekdum biswas nakha na enika pabo koi kena, hoile bi ekdum biswas nathaki kena moi khan la upline te bi, napabo, misa misi ase ena eman koi thakise hoile bi, moi janise etu pra kura toh hoile moi bi target ekta rakhise. Ek saal bhitor te moi mota ke koise ki, ki hoile bi moi October nohoile toh November te toh gari ulai na apni ke dibo koi kena moi jabole kura toh hosa pra bi November date 30 te moi gari ulai loise. Bolero ulaise first moi la achieve kura toh. Aro second toh hoile bi moi aro moi jun toh olop gari phale olop crazy ase, etu pra duita gari paise aro etia third time pra etia bi Grand Vitara booking kurina ase. This month toh ahi jabo la. Thank you. Good morning. Good morning. Ami la naam toh NJ Kamna ase. Ami toh Vestige join kura toh 2018 pra join kurise. Ami toh manu khan toh sob kura, ami bi government service eko karne kura nai. Ami toh allergy toh 1 year nishina olai kena Vestige la product sai na pa loya karne ami toh pa pa na ami gari bi pai loise. First la gari toh HUV 300 loise. Aro second car bi lobole ase, Toyota Hyryder ami etu book kuribole ase. Aro ami la first check toh 105 rupees thakise, highest check toh 80 plus ase. Thank you. Etia ami khan moikhan la achiever, tai la success story, tai ami khan ke share kuri dibo. Etia karne tai ke time di ase. Good morning, everyone. Good morning. Aji kiman manu ami laga car achievement program te attend kuribole ahishe, apni khan sob ke bishi thanks janai di ase. Isor ke bishi prarthana kurina thakishe. Tar pra aji ami ke utu din bishi bless kuri dia pra moi Isor ke bishi khushi pa ase. Aru yate moi laga husband pra tai pra moike eman support kurina ahishe de. Utu pra aji ami utu position te uthi ase. Tai pra moike support kura nai koile toh ami aji utu position te achieve nokoribo thakishe. Utu pra aji moi utu car achieve kura toh moi laga achievement nohoi de, moi laga husband la achievement ase. Moi tai ke bi bishi thanks di ase. Aru yate Ma'am Esther, Nagaland te top, Ma'am Esther, Nagaland te top leader, tai nishina ekta pra moi ke lead kura toh ami eman privilege feel kuri ase. Kinimte koile toh tai pra eman bhal pra plan shikha toh ami utu din pra ami mon di kena pura aji tak ami bishi hard work kuri kena ami aji etu position punja toh tai pra ama ekta pra bacha ekta kinaka bhal pra sai kena uthai de. Utu nishina tai pra moi aru moi la team khan ke support kuri kena tai guide kurina aha pra aji ami etu position punjishe de. Etu pra moi Ma'am Esther ke bi ami bishi thanks janai dia ase. Aru yate moi la team khan kiman ahina ase, aru alag alag jaga te moi la team khan kiman ase, moi apni khan sob ke bishi thanks dia ase. Apni khan la team work bhal hobo, aji ami utu position punjishe de. Utu pra apni khan aru itya kinaka kuri ase, utu pra bishi mon di kena kuribole moi apni khan ke encourage kuri ase. Aji ami yate uthi ase, khali apni khan yate uthi kena apni khan la life testimony kuribo de. Utu pra moi apni khan sob ke aru bi encourage kuri ase. Aru bishi manu ghor te buhi kena upline ke depend kuri kena, nohoile bi Isor ke, Isor moike tu dibi, utu dibi ena koile bi, dimag hat nihilishi, dimag aru ting hat nihilishi koile toh Isor pra bi kina bless kuribo. Aru apni khan pra mon di kena nokorile toh upline pra bi apni ke kina encourage kuribo. Utu pra apni khan bi mon di kena kun kun ghor te buhi kena alchi lagi kena depend kurina ase. Apni khan bi mon di kena kuribi de koina moi apni khan ke bi encourage kuri ase. Moi college days pra ami networking aro business bishi kuri kena aha maiki ase. Hoile bi moi networking kiman kurishe, iman last tak ami nupunche, ami flop hua thaki na. Kinimte koile toh moi la upline pra moi ke bhal pra guide nukuri na aha pra plan nishika pra ami flop kuri na ahishe. Hoile bi ketia Ma'am Esther ami la life te ahishe, tai moi ke introduce kuri dishe. Ami ke ekta tukra saman bi sell nukuri na ami aji etu gari pa ase de. Etu sob toh tai la plan bhal howa ami aji etu position punchise. Etu pra moi Ma'am Esther ke bi ami bishi khushi pa janai dia ase. Aro yate etu moi youth khan ke bi ekta challenge dibo mon jai ase. Kinimte koile toh Nagaland te amo sabi educated unemployed youth 90,000 above ase de. Nagaland government pra sob ke kam dibole naparibo na. Utu nimite apni khan bi mon di kena utu business networking te apni khan bi mon di kena ini 100% te 5% hoile bi mon dise koile toh Yate opportunity bishi ase. Ami khan la dimag bi khulai de na. Ami khan ke eni smart banai di de. Aro moi bi educated unemployed bhitor te, itya toh ami sati hoishe hoile bi, ami bi kam pa nai de. Hoile bi ami business networking kurina ahim de, ami ketia bi depress hua nai. Kile koishe koile toh ami janishe, ami networking aro business kurim de, ami ke bishi strong banai dishe. Etu pra aji ami kam napaile bi, ami, moi nijor, I can stand with my own feet koa toh ami nijor jani jaise na. Etu nishina, apni khan bi, apni khan la luck toh ekbar try kuri sabi. Kile koile toh sabi na, ami khan business bi sob outsider khan dominate kuri loishe. Networking te bi, yate in terms of lakhs, lakhs, lakhs aha ase koa toh manu khan pra itya toh jani jaise. Etu pra etu sob manu pra occupy kurina ahi ase de. Etu apni khan bi buhi kena, ghumai kena nubuhibi na, apni khan bi eni khili kena, apni khan puria laga te, apni khan bi mon di kena etu business toh kurishe koile toh, practically apni khan laga studies, apni khan laga kam te bi apni khan ke bishi confident dibo na. Etu pra apni khan ke bi eni etu short pra sob khan ke eni encourage kuri ase. Once again, kiman manu ahishe, apni khan sob ke moi bishi khushi pa janai di ase. Thank you so much. Ami khan la sir bi, apni la short message ekta dibi. Good morning, everyone. Good morning. I'm happy to be a part of Vestige family now. I'm a proud father of a successful wife. Bishi khushi pai ase. Etu achieve kuri shikwa tu reality te thikishe. Aro moi laga madam para koa nishina, hoi, moi khan hard working bi lage, sob lage for achieving something special. Tate apni khan teamwork thiki kana, I was the most satisfied husband to see the networking Vestigian families. Iman bhal para kam kuri ase. Tate ami bishi strong hoise. So, every time I tell my wife to send me to stock point. Na, stock point para ki saman ahile ami ke kobi. Kele ami khushi pai lobole jabole. Yate aha to ami purana manu hoise yate. Tate hotoi, sotoi sob jane ami. Tai khan para moi thikile enika Vestige laga relation bishi bhal ase ami. Aro aji apni khan enika dikha to ami wife ke thanks dia plus bishi thank you koi ase. Koa nishina tai ghor te bi chinta ulabole dia nai de etu networking kura time te. Bacha ki time te sabo, ami ke ki time te sabo, ghor kinika sabo, thik thak ase. Etu tate addition to that, tai enika hard working, time management, sob te thik aha para aji achieve kuri ase. Isor ke thanks di ase. Aro I thank Ma'am Esther, my wife, all the team members. Thank you so much. Bishi thanks, ami khan la ma'am aro sir taijun la message pra moikhan sob manu huni kena bishi encourage hoishe. Aji ekla nohoi kena moikhan aji pra suru hoi kena ami khan bi kinika hard work, time management, sob kissa huni ase. Maiki mota milai kena kurishe koile toh ki ki hoile bi success pabole ase. Etu karne apni khan bi aji bishi moikhan sob bishi encourage hoishe etu la din tu. Aro koa nishina kiman jon aishe, kiman Vestige manu ase, mon dibi apni khan, moikhan mon dishe koile, hard work kurishe koile tu moikhan etu la gari pra bi aro bishi dangor anibo paribo. Ami goal set, apni khan goal set kuri kena rakhishe koile tu ki ki hoile bi achieve kuribo paribo. Etu karne alchi nalagibi, comfort zone ekla te nobohibi, aro apni khan bi apni la, apni hard work kuri kena success tu pabo lage koi kena sob ke janai di ase. Aro aji kiman jon moikhan la ma'am la celebration te ahi dishe, bishi khushi paishe, aro apni khan sob ke thank you koi ase koi kena janai di ase.